¿Alguna vez te has preguntado por qué, al nacer, lo primero que aprendemos es el dolor? Algunos dicen que Dios es amor, pero basta mirar tu propia vida para ver que ese amor parece siempre escondido detrás de un muro de lágrimas, desgracias y silencios insoportables. Fuiste creado para sufrir, y quizá nunca hayas tenido el valor de formular este blasfemo pensamiento en voz alta, pero siempre resonó en algún rincón olvidado de tu conciencia, como un murmullo incómodo que nadie quiso jamás traducir. Todo lo que te enseñaron sobre el propósito, sobre la prueba, sobre el mérito, quizá no sea más que una farsa bien ensayada para mantenerte de rodillas, agradeciendo por cada gota de sufrimiento como si fuera una bendición, aceptando cada cicatriz como prueba de fidelidad. Y yo te pregunto, si el sufrimiento nos moldea, ¿quién decidió moldearnos así? ¿No es extraño que el dolor sea tan abundante y la paz tan rara? ¿Quién eligió este teatro absurdo donde hombres y mujeres pasan su vida sangrando en silencio, intentando transformar su propio infierno en altar? El sufrimiento no es una consecuencia, como te dijeron, sino una condición deliberada, un engranaje oculto que hace funcionar toda la maquinaria divina a costa de tu paz, de tus huesos, de tu salud mental. ¿Te has preguntado alguna vez si el dolor no es, en realidad, el verdadero culto rendido a ese Dios al que juran bueno? ¿Desde cuándo cargas con esta cruz sin saber siquiera quién la puso sobre tus hombros? Lo más perverso quizá no sea sufrir, sino creer que el sufrimiento es inevitable, necesario, justo, como si tú tuvieras que ser castigado por existir. Te enseñaron que el sufrimiento redime, que purifica, que demuestra que eres digno, pero nunca te explicaron por qué un Dios que se supone que ama necesitaría tanto verte sufrir para amarte a cambio. ¿Realmente lo necesita? ¿O acaso ese Dios que conoces no es más que un ídolo moldeado a imagen y semejanza del miedo, del control y de la mentira? ¿Por qué nadie se atrevió jamás a plantear esta pregunta frente a un altar? Todo lo que te han dicho sobre el sentido y la justicia se parece cada vez más a un eco vacío, un eco que repite las mismas palabras desde hace siglos para mantener a los hombres ocupados sobreviviendo a su propia miseria. Quizá eso es lo que el universo intenta decirte desde el primer llanto de un recién nacido hasta el último aliento de un moribundo, que el sufrimiento es un enigma, pero no una virtud, que no hay ninguna grandeza en arrastrarse por un poco de misericordia, en un mundo donde el dolor parece haber sido programado para ti, incluso antes de nacer. Si el universo habla a través del dolor, es solo para mostrar cuán engañados hemos estado al creer que era la voz de Dios. Y es aquí, en este instante donde las preguntas pesan más que las respuestas, cuando te das cuenta de que quizá no hay nada más hereje y más necesario que alzar los ojos al cielo y rechazar la ofrenda del sufrimiento. Porque si Dios te creó para sufrir, la mayor forma de liberación no es aceptar la carga, sino destruirla. Y en ese gesto, en ese instante en que te atreves a romper el ciclo, quizá escuches al fin lo que fue acallado durante tanto tiempo, la oscura verdad que la divinidad misma te había ocultado, como quien teme que la criatura descubra el verdadero rostro del Creador. Mira, ante todo, el absurdo que sostiene tu propia creencia. Te dijeron que el dolor es necesario porque un Dios así lo decidió, como si la bondad pudiera coexistir con la crueldad sin que ninguna parte de ti se rebelara. El sufrimiento ha sido transformado en liturgia, en un altar secreto donde se sacrifican sueños, cuerpos, esperanzas, y nadie se atrevió nunca a preguntar si esa exigencia no traicionaba más al verdugo que al Creador. ¿Has sentido alguna vez la sospecha de que quizá la divinidad que te enseñaron no sea más que un reflejo del miedo humano proyectado al infinito? La verdad que se insinúa, por insoportable que parezca, es que hay algo profundamente incoherente en el amor que hiere, en la justicia que castiga a los inocentes, en la perfección que fabrica el caos. ¿Por qué un ser perfecto necesitaría crear criaturas condenadas a la angustia si no es para reafirmar su propio poder? ¿No será tu existencia, hecha de lágrimas y silencios, simplemente la prueba de que toda esa arquitectura celestial es menos divina de lo que te hicieron creer? Tus ojos se han acostumbrado a la oscuridad que te presentaron como luz, y así aprendiste a llamar fe al miedo de mirar más allá. Cada sermón que escuchaste, cada oración recitada de rodillas, repetía como un sortilegio: acepta, acepta, acepta. Pero la filosofía,
esa herejía de los hombres lúcidos, no acepta, cuestiona. Si el dolor fuera realmente una prueba, ¿qué clase de creador habría concebido un universo donde todos sus hijos están condenados a fallar? Si el dolor fuera pedagógico, ¿no bastaría con una sola lección? ¿Por qué debemos repetir el mismo ciclo de miseria, generación tras generación, como si el sufrimiento fuera el lenguaje natural del alma? La verdad, esa verdad siempre guardada entre sombras y prohibiciones, es que quizá nadie allá arriba escribió estas reglas, sino los hombres que querían controlar a otros. Y sin embargo, tú sigues llamándolas sagradas. He aquí el nudo que aprieta tu garganta sin que sepas nombrarlo. ¿Tiene sentido el sufrimiento o es simplemente inevitable? Cada vez que alguien te dijo «es la voluntad de Dios», lo aceptaste porque creías que el universo necesitaba orden, significado. Pero, ¿y si el orden no existiera? ¿Y si el único orden fuera el que te atreves a imponerte a ti mismo? ¿Has notado cuánto nos vuelve dóciles el sufrimiento? ¿Cuánto nos ata a la esperanza de que quizá mañana será distinto? El sufrimiento no purifica, domestica. Nos vuelve pequeños, agradecidos por migajas, incapaces de rebelarnos, y quizá por eso insisten tanto en convencernos de que es justo, como un carcelero que se hace pasar por padre. Si el dolor fuera realmente un don, ¿por qué todavía lo temes? Hay una grieta en la imagen perfecta del Creador, y ya la has visto, aunque aprendiste a fingir que no. ¿Cuántas veces, a solas, has sentido que ninguna oración podría llenar el vacío? Que ninguna explicación podría justificar la crueldad gratuita que ves en los días en que la vida parece burlarse de tu desesperación? El dogma dice, no cuestiones. Pero la lucidez susurra, ¿por qué no? Si Dios necesita tu sufrimiento para ser glorificado, tal vez no seas tú quien deba repensar su fe, sino Él quien deba repensar su creación. Porque en el centro de tu dolor encuentras algo más honesto que todas las promesas que te hicieron, la amarga constatación de que estás solo. Y es en ese reconocimiento donde nace la semilla de tu libertad, aunque duela, aunque esté prohibida. Quizá ahora sientas ira, o miedo, o una extraña paz, porque así se acerca la verdad, no como consuelo, sino como un relámpago que ciega antes de iluminar. Si te atreves a seguir ese camino, verás que el sufrimiento no te fue dado para purificarte, sino para mantenerte encadenado a la culpa, al mito, a la sumisión. Hace falta valor para ver que hay algo podrido en el corazón de lo que llaman lo divino, y hace falta aún más valor para no apartar la mirada cuando por fin lo ves. El dolor no es el lenguaje de Dios. Es solo el bozal que te enseñaron a llamar oración. Quítatelo. Y escucha, en el silencio que queda, la voz que siempre estuvo allí, sofocada, la tuya. Y ahora, cuando el eco de tu propia voz empieza a sonar más verdadero que cualquier versículo que te hayan recitado, surge el abismo inevitable. Y si el sufrimiento no fuera solo una falla en la creación, sino la prueba misma de que la creación no es obra de bondad, ni de justicia, ni de perfección? ¿Te has dado cuenta de que quizá la idea de un Dios que castiga es más fácil de aceptar que la de un universo indiferente? Quizá por eso se inventó un sentido para el dolor, porque admitir que existe simplemente sin significado sería insoportable. Y sin embargo, hay algo liberador en ese pensamiento. Si el sufrimiento no tiene un porqué, nadie más que tú puede darle sentido. No le debes nada a nadie por cada lágrima derramada, por cada noche en que deseaste no despertar, por cada súplica sin respuesta. No naciste para pagar una deuda imaginaria a un Dios ávido de sacrificios. Naciste, y eso basta. Mira más profundamente y verás que la religión siempre ha necesitado del sufrimiento para existir, porque es Él quien hace del hombre un siervo. Es Él quien lo convence de intercambiar su libertad por una promesa de redención. Es el sufrimiento el que lo arrodilla frente a un altar y le hace repetir palabras que no comprende. El sufrimiento es la moneda con la que pagas por creer que todo esto tiene un sentido oculto. Pero si te atreves a rasgar el velo, verás cuánto no es más que un teatro, una puesta en escena perpetuada para que jamás se te ocurra que la felicidad solo depende de ti. Porque si fueras capaz de ser feliz por ti mismo, ya no tendrías que temer la ira de Dios, ni mendigar su misericordia, ni cargar tu cruz. Serías libre. Y la libertad es todo lo que esa divinidad forjada por los hombres nunca te permitiría poseer. Piensa, ¿por qué cada promesa de salvación viene siempre después del dolor?
¿Por qué cada recompensa viene siempre después del sacrificio? ¿No te parece extraño que la vida esté construida como un mercado de culpas donde debes pagar con tus lágrimas por cada pequeña alegría? Así se domestica un alma, enseñándole a inclinarse ante su propia desgracia. Quizá por eso nadie quiere decirte que la única forma de liberarte es negarte a pagar ese precio, negarte a creer que el dolor es inevitable, negarte a creer que fuiste creado para sufrir. Porque ese rechazo es una herejía, y toda herejía lleva en sí la chispa de la verdadera lucidez. No fuiste moldeado para doblegarte. Fuiste moldeado para entender que toda esta farsa se derrumba en cuanto dejas de creer en ella. Y no hay nada más peligroso para quienes gobiernan en nombre de Dios que un hombre que ya no cree en la santidad de su propio dolor. Un hombre que comprende que el sufrimiento no es ni noble, ni divino, ni un camino, sino solo un mecanismo, una prisión construida con dogmas y alimentada por el miedo. Cuando empiezas a ver esto, todo a tu alrededor parece temblar. Las oraciones pierden su sentido, las culpas se disuelven, la promesa del paraíso se vuelve ridícula frente a la brutal belleza de la libertad. A cada paso que das en esta conciencia, no te alejas de Dios. Solo te acercas a lo que quizá Él realmente sea, o a lo que quizá nunca ha sido. Y entonces comprendes que no hay nada blasfemo en negarse a sufrir. La blasfemia es aceptar en silencio una vida de servidumbre y aún atreverte a llamarla devoción. La blasfemia es no cuestionar por miedo al castigo. La blasfemia es vivir esclavo del dolor creyendo así agradar al Creador. Quizá la verdad más incómoda sea esta. El universo no necesita que sufras para ser perfecto, y Dios, sea lo que sea, nunca necesitó de tu dolor para existir. El sufrimiento solo sirve a quienes quieren que sigas siendo pequeño. Y ahora, frente a esta claridad incómoda, depende solo de ti decidir. ¿Seguirás siendo cómplice de tu propia prisión o te atreverás por fin a arrancarle las cadenas? Entonces respiras, y por primera vez ese aire parece más denso, casi hostil, como si la misma realidad te desafiara a avanzar. Porque nada hiere más profundamente que darte cuenta de que el dolor que cargas nunca fue necesario, solo útil para quienes necesitaban que siguieras obediente. ¿Cuánto tiempo has llevado esa armadura de resignación sin ver que no es virtud, sino condena? ¿Cuántas veces te has mentido diciendo que el dolor te hacía más fuerte, cuando en realidad solo te volvía más sumiso? La gran mentira siempre fue esa: transformar la violencia del destino en moralidad, como si fuera digno soportar en silencio los golpes del azar, como si el dolor te diera valor. Pero en el silencio de esta nueva conciencia surge una pregunta brutal. ¿Y si el dolor solo te hubiera deformado, reducido, doblado hasta volverte demasiado pequeño para soñar? Porque el dolor nunca fue solo dolor, fue moldeado, empaquetado, vendido como si fuera la firma de un pacto divino, y tú lo compraste por miedo a ser rechazado, olvidado, condenado. ¿De verdad crees que un ser infinito se preocupa por contar cada una de tus caídas? ¿De verdad crees que un universo tan vasto se inquieta por tu culpa? Quizá el mayor truco de la fe no fue convencerte de la existencia de Dios, sino convencerte de que Él exige tu sufrimiento para estar satisfecho. Si el sufrimiento fuera realmente necesario para alcanzar lo sagrado, ¿por qué solo los pobres, los frágiles, los que menos tienen, son quienes más sufren? Si el dolor purificara, el mundo estaría lleno de santos, pero solo está lleno de hombres mutilados, rotos por dentro, enseñando a otros hombres a aceptar esa misma mutilación como signo de devoción. Y cada vez que repites el gesto de aceptar, refuerzas la prisión. Mira cómo esta trampa fue ingeniosamente construida. Si sufres, es porque lo mereces. Si no lo mereces, es que aún no comprendes. Si comprendes, es que debes soportar. Si no soportas, es que no tienes suficiente fe. Un laberinto perfecto, donde cada salida te devuelve a la entrada. Así es como el dolor se vuelve circular, perpetuo, un motor invisible girando en el centro de tu existencia sin detenerse jamás. Pero la filosofía, cuando es sincera, tiene el valor de romper ese círculo, de decir que no hay ningún mérito en seguir girando alrededor de tu propio abismo. El sufrimiento no es una escalera al cielo, es una espiral hacia la caverna. Y quizá ya empieces a sentir en este instante que el miedo a romper esa espiral es más pequeño que el deseo de por fin levantarte.
Hay una llama en ti que todavía no se ha apagado, aunque sofocada por años de silencio. Quema discretamente, pidiendo solo que te atrevas a decir no. No al Dios que exige sangre, no al mito que justifica la crueldad, no al destino que nunca te perteneció. Porque ese fuego no quema para destruir, sino para iluminar. Es Él quien hace las preguntas que nadie responde, quien abre las grietas por donde se escapa la verdad, incluso cuando la mentira parece ya demasiado sólida para caer. El fuego no pide permiso, incendia. Y así debe ser tu lucidez. Y ahora ya no puedes mentirte. Porque una vez que ves no puedes dejar de ver. Una vez que comprendes no puedes fingir ignorancia. El sufrimiento ya no te parece noble, ni natural, solo inútil, solo impuesto. Y quizá ese sea el mayor pecado a los ojos del viejo Dios. Darte cuenta de que ya no necesitas de Él para perdonarte. Porque si hay algo verdaderamente divino en ti, no está en el dolor que soportas, sino en el rechazo silencioso a aceptar que el dolor sea todo lo que mereces. Hay algo más que te espera más allá de este sacrificio insensato, pero para alcanzarlo, debes soltar el peso de la fe que solo existe para herir. Y así, por primera vez, sientes el suelo temblar bajo tus pies, como si cada vieja certeza se desmoronara lentamente, revelando un territorio de silencio que nunca te habías atrevido a habitar. La mente, poco acostumbrada a respirar un aire tan raro, lucha por encontrar explicaciones que ya no sostienen nada. La fe, antes tan sólida, empieza a mostrarse como un cristal agrietado que solo parecía entero desde lejos. Te sumerges en ti mismo y te preguntas, ¿cuántas partes de ti fueron enterradas bajo el peso de este dolor santificado? ¿Cuántas veces te mataste a fuego lento creyendo que era el camino de la redención? Ahora, sin embargo, se dibuja otro camino, un camino sin oraciones, sin dogmas, sin cadenas. Un camino que no promete ni cielo ni amenaza con infierno, pero que tiene el sabor agridulce de la libertad desnuda. Y en ese silencio, comprendes que nada duele más que ser lo bastante libre para elegir no sufrir. Porque es en ese instante, cuando sueltas las riendas de la ilusión, cuando te das cuenta de que siempre fue posible negarse. Desde el primer grito hasta el último suspiro, siempre tuviste el derecho de decir no a la lógica impuesta por el miedo. Pero eso, nunca te lo dijeron. Prefirieron enseñarte que debías cargar tu cruz, aunque aplastara tus hombros. Prefirieron pintar el dolor como una virtud, para que no vieras que no era más que una herramienta. Prefirieron transformar tu corazón en un altar para el sufrimiento, para que te inclinaras ante la injusticia llamándola providencia. No te enseñaron que el verdadero milagro no es sobrevivir al dolor, sino abandonarlo. No te dijeron que la herejía más profunda es el rechazo a seguir pagando tributo a una divinidad que se alimenta de tu miseria. Y ese rechazo, por simple que parezca, es un seísmo que nace por dentro y se propaga al mundo. Porque cuando un hombre se levanta y dice «basta», arranca una piedra de la catedral que oprime a la humanidad desde hace siglos. Cuando un hombre decide que su dolor no es ni moneda, ni prueba, ni camino, sino solo un veneno que ya no quiere beber, desata la verdad que llevan tanto tiempo intentando sofocar. El dolor no nos eleva, no nos purifica, no nos acerca a nada más que al vacío. El dolor solo nos mantiene de rodillas, incapaces de levantar la cabeza para ver que la puerta de la prisión siempre ha estado abierta. Y ahora ya ves esa puerta, aunque te tiemblen las rodillas, aunque tu cuerpo dude. Y nada es más inquietante que darse cuenta de que el dolor que llamas destino, en realidad, es una elección. No consciente, no fácil, no clara, pero aún así, una elección. ¿Cuántas veces aceptaste heridas que no eran tuyas por miedo a parecer ingrato? ¿Cuántas veces te culpaste por sangrar creyendo que lo merecías? ¿Y cuántas veces agradeciste al que te hirió llamándolo creador? No, no es sencillo ver esto. No es ligero. Es como arrancarse la piel para ver lo que hay debajo, pero solo quien se atreve a arrancar esa piel puede sentir el aire frío de la verdad contra su carne desnuda. Y solo quien soporta ese frío puede ver que nunca necesitó sufrir para ser digno de su propia existencia. Y por fin comprendes, la divinidad no está en el castigo, ni en la prueba, ni en la lágrima. La divinidad reside en la conciencia que despierta en ti cuando por fin te atreves a ser dueño de ti mismo. Cuando dejas de mendigarle un sentido al dolor y empiezas a construir uno para la vida. Cuando abandonas el altar de un Dios ávido de tu sacrificio
y decides levantar el altar silencioso de tu propia libertad, porque el dolor solo persiste mientras crees que no tienes derecho a expulsarlo. No es eterno, no es divino, no eres tú, y ahora que lo sabes, el sufrimiento ya no tiene el mismo sabor, ya no te parece inevitable, solo familiar. Y lo familiar puede abandonarse, aunque al principio duela. Y es en ese punto, cuando todo lo que creías empieza a derrumbarse en un silencio ensordecedor, que la lucidez se revela no como consuelo, sino como un abismo imposible de ignorar. Ya no hay nada a qué aferrarse, ni dogmas, ni promesas, ni excusas piadosas. Solo la crudeza de una conciencia que ya no se dobla, ni siquiera bajo el peso de milenios de superstición. Es aquí cuando comprendes que todo el dolor que has soportado nunca te acercó a un paraíso, solo te alejó de ti mismo. Porque el paraíso nunca estuvo en otro lugar, ni después, ni más allá. Siempre estuvo oculto bajo capas de miedo, esperando a que te atrevieras a rasgar el velo. Y cuando ese velo por fin cae, no ves a un Dios hambriento de tu sufrimiento. Ves un espacio vacío, listo para ser habitado por tu propia voluntad. La libertad es amarga al principio, porque lleva el sabor de todo lo que te negaron, el coraje de existir sin pedir permiso, la fuerza de decir no a un creador que nunca te habló de otra manera, que no fuera a través del dolor. La libertad es despertar a la verdad de que nadie vendrá a salvarte, porque nunca hubo un plan para tu redención. No eres un proyecto divino, no eres una pieza en un engranaje cósmico, solo eres un ser demasiado consciente para seguir aceptando las mentiras reconfortantes que te ofrecieron como si fueran dones. Y eso es al mismo tiempo terrible y magnífico. Porque al fin comprendes, no hay redención, porque nunca hubo condena. No le debes nada a nadie por haber nacido. El sufrimiento, ese viejo impostor, aún intenta susurrar en tu mente. Intenta convencerte de que abandonarlo sería una traición. Intenta hacerte creer que sin él no hay historia, ni identidad, ni moralidad. Pero ya no te dejas engañar. Ya comprendes que el dolor no es la base del ser humano, sino su jaula. Un ser humano solo empieza a vivir realmente cuando deja de alimentarse de esa culpa ancestral. Solo empieza a ver la grandeza de la vida cuando entiende que no necesita látigos ni coronas de espinas para ser digno de sí mismo. Porque la vida es tuya, no prestada, no condicionada, tuya. Y ahora, con las manos libres de esa cruz que has cargado toda tu vida, sientes algo latir en ti más fuerte que cualquier cosa que hayas sentido en una iglesia, en una oración. Es un silencio nuevo, pero esta vez no está vacío. Es inmenso. Un silencio en el que por fin te escuchas a ti mismo, sin intermediarios. Y es en ese silencio donde florece una sospecha casi prohibida. Quizá eso que llaman Dios no sea una entidad allá arriba esperando tu sacrificio, sino solo el nombre que le dieron a tu propia libertad cuando aún no había coraje para aceptarla. Quizá Él nunca pidió tu dolor. Quizá siempre fue solo el reflejo de tu propio rechazo a ser libre. Y es en este instante final, cuando no te queda más que a ti mismo, cuando comprendes por qué el dolor era tan conveniente para quienes te enseñaron a adorarlo. Un hombre que sufre no piensa. Un hombre que sufre no cuestiona. Un hombre que sufre es predecible, maleable, moldeable. Pero un hombre que se atreve a vivir sin temer la herejía de la libertad, ese hombre no puede ser controlado. Y así es como te vuelves peligroso, no por blasfemar contra Dios, sino por descubrir que no necesitas de Él para existir. Porque la verdad no es ni consuelo ni promesa. La verdad es solo la verdad, y por sí sola basta. Y ahora te sientes diferente, aunque nada a tu alrededor haya cambiado. Hay en ti un silencio nuevo, denso como la noche y ligero como la brisa antes de la tormenta. Es el silencio de quien ya no carga la cruz, pero aún no sabe qué hacer con sus manos vacías. Y eso asusta, porque siempre te enseñaron a llamar a ese sentimiento pecado. Pero en el fondo, muy en el fondo, sabes que no lo es. Es libertad. La libertad duele al principio porque arranca las raíces falsas que plantaron en ti desde la infancia. Pero a medida que el eco de estas palabras se repite en tu mente, te das cuenta de que no hay nada más divino que atreverte por fin a respirar sin temer ofender al cielo. Y poco a poco, mientras los dogmas se disuelven, empiezas a reconocer tus propias ruinas como una especie de templo. Cada lágrima derramada en vano se convierte en un espejo. Cada noche oscura en la que imploraste un sentido
se revela ahora como un ensayo para este momento. El momento en que el dolor ya no te sirve, el momento en que la culpa ya no te queda, el momento en que te permites existir sin tener que justificar nada ante nadie, ni siquiera ante Dios. Y eso por sí solo basta para sacudir toda la base de un mundo construido sobre la obediencia ciega. Porque un hombre que ya no teme su propia libertad es un hombre que ningún altar puede contener. Así que guarda este sentimiento como se guarda una llama en una cueva oscura. Déjalo crecer, déjalo iluminar, déjalo incendiar cuando llegue el momento. Y si estas palabras han tocado en ti algo que siempre estuvo vivo pero siempre callado, sabe que no estás solo. Hay otros, en otros lugares, que despiertan a la misma ilusión, que eligen la misma herejía silenciosa, que encuentran el mismo vacío fértil. Que esto no sea solo una reflexión, sino un comienzo, porque todo empieza con una elección, seguir siendo un siervo o atreverse a ser libre. Y si esa semilla ya ha germinado en ti, confiésalo, aunque sea en silencio. Nadie podrá borrar jamás la verdad que ya has visto. Si estas verdades te han rozado como un susurro que por fin tenía sentido, permítete compartir este instante con otros. Y deja tu huella aquí como signo de que tú también has comenzado a caminar fuera del templo.